Diliyle yiyelim. Beran'la burada. Evet. Biliyorsun. Yerine bir iç veriyor ya. Rahat mısın? He, bir çık. Vicik hele. Bir çık, yavaş. Yavaş. Aklı. Yavaş ye. Yetişti. Bak. Allah şimdi doluyor ağzına. Bravo. Bitti. Bitti mi anasını? Yeter ha. Bitti. Çok oldu. Hayır. Ama orada da bitti. Bak bitti. Yarın alacağız gene. Tamam mı? Tamam vereceğiz hadi. Yeniden vereceğiz yarın. Yeter o kadar çok değil. Yeter o kadar yer.